ase emyaka yebere nacho lirwe gusina beira ase abisi nabwata amarora manene sana ase abantu bana bamasige mono abantu bali bang'akirite ekura ekera nachita soborai nabwate ebintu bikena atagete ko wachieve gusokora ase emyaka 5 ekemo obosombi gusejipara ntiarenge chingia mono nkabuganga ekera na inje na ewe chance yokora abantu ninteme gukora buya mono kwetani bali barenga ororo mangana ye chisukuru chisemi okonya abana youth okonya abangina koreta amache koros chichiro cheito nitinya gitari ibi ne bintu byarenga so mutwana kini ase emyaka 3 maite bintu biri okorengereria na biri reality ase ground net of out una nabugete nga bintu ebye biraikira naso bwango biraikira naso bwango bura nakagerete na temire sana kweti chi budget ase bunge yaito na mono omwe musiye gasi ene no gwikaranse bunge na kubeke budget usomurubiri wa magendera se ward na ne gasi yo mo governor ne serikali yaye no ko implement usokome action akiriyo mo musiye IT ase bunge ya korekanira ase ward iri akoro